Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lempo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma inni a'udzubika an adilla au udalla, au azilla au uzalla, au azlima au uzlama, au yajhala au yujhala alayya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dimuliakan Allah, para alim, para ulama, para seppo, tor jhughân sè anom, wabil akhos sohibul haja, Bapak Amsun sakeluarga. Sadhâjâ para ibu nyai, sadhâjâ kiyaè sè ta' mungkin bhâdhân kaulâ sebbhut asma'na tong-sèttong. Sadhâjâ aparat dhisa, lora kalèbun, èbhu kalèbun tor jhughân saparangkatèpon. Sadhâjâ hadirin hadirat, bâdâ sè din-raddhin, bâdâ sè ghântheng, bâdâ sè saè sè seppo otabâna sè anom, sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, malar moghâ long-polongnga kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghi long-polong sè barokah, èdhâddhiyâghi long-polong sè kèngènga ridhona Allah. Wabil akhos untuk pengantin berdua. Nyamana Elawati sareng raka'èpon Tola Agus. Mereka berdua yang ingin menggunakan malam mangkèn sebagai malam yang bersejarah. Berbagai macam ragam rasa yang dimiliki. Abit pon, Nyè. Ngètèk, todus, kabhuru padâ-bâdâ. Tobuk. Alangkah berkeadilan acara malem mangkèn ka'dinto ta' nèng bit-abit. Karena pengantin berdua masih memiliki program khusus yang tidak boleh ada yang tahu. Cukup mereka berdua sè tao. Mon bâdâ sè ta' bellè, sompet kopèngnga, Cong. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sadhâjâ patot bersyukur, kodhu asakalangkong kalabân èdinna Allah, è malem mangkèn, è tangghâl 6 Dzulhijjah, kaulâ ajunan sadhâjâ èparèngè kasèhadhân sareng Allah. èparèngè kasempadhân sareng Allah saèngghâ kalabân sehaddhâ bhâdhân, sempaddhâ abâ' nèng è malem mangkèn èparèngè bisa menghadiri undangan dhâri Sohibul Hajah. Amin, Allahumma. Dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Kata Allah, "Hei manusia, jika kalian ingin tentram, ta' terro galau, terro jembhâr, terro ta' terro dhâddhi orèng jembhâr, terro ta' terro dhâddhi orèng senneng," kata Allah, harus menikah. Bâdâ sè ghi' jomblo? Bâdâ sè jomblowati? Arapa ta' paju? Enjâ', Nyi, ta' paju, bânnè ta' paju. Ghi' mèlè. Hei, kata Allah, kalau kita ingin tentram harus menikah. Dhâbuna Allah, "Mon terro odi' senneng kodhu anikah." Padâ bân Mbak Ella sareng Mas Agus. Ca'na sè Mas Agus, "Enten, Nyi, kaulâ pon abit tobuk, pon." Pangantana nyaot. Kodhu menikah, dhâbuna Allah. Kenapa kita harus menikah? Karena hati akan tentram ketika seorang pasangan suami istri ka'dinto menjadi halal, maka Allah menurunkan rahmat. Dhâddhi, mon terro ta' terro dhâddhi orèng jembhâr, kodhu, kata Nabi, "Hei tang ummat, jika kalian sudah halal suami istri," janji Nabi itu banyak. Saling pandang antara suami dan istri, lakè binè sè halal. Mas Agus memandang kepada Mbak Ella dengan pandangan yang penuh cinta. Dibalas oleh Mbak Ella dengan pandangan kasih sayang. Ka'dinto, kata Nabi, "Hei orang yang saling pandang-memandang, lakè binè, dhep-adhebbhân, akan mengundang turunnya rahmat Allah." Empèyan terro ollè rahmat Allah, Cong? Mari kita beri waktu 1-2 detik kepada Mas Agus saling pandang-memandang. Abâs rajina, Cong. Mbak Ella ngabâs ka rakana. Sè Mbak Ella ta' dhuli bisa atolè. Berrâ' bân ghellung. Hei, kata Nabi, lakè binè saling pandang-memandang akan mengundang turunnya rahmat Allah. Dhâddhi rèng lakè binè ghuna dhep-adhebbhân ka'dinto ampon èghânjhâr sareng Allah. Bagaimana, Nyi, dengan mereka yang masih jombloan, jomblowati? Napa boleh melihat paraban? Tidak boleh. Ta' ollè rèk-lèrèghân, ngartè, Cong? Bhing, ta' ollè bâs-abâsân. Masih bukan mahram. Ketika kita sama dengan Mbak Ella dan Mas Agus, apapun yang menjadi perilaku kita suami istri adalah ibadah. Sadhâjâ kalakowanna lakè binè nèka èghânjhâr sareng Allah. Kabhuru ta' kabhuru sè abinèya? Kabhuru. Ètemmo jhâ' ta' paju. Janji Nabi itu banyak, hei orang yang menikah. Sentuhan seorang istri kepada suami dibalas dengan sentuhan manis seorang suami terhadap istri, kata Nabi, akan menggugurkan segala dosa. Sadhâjâ maksiatta lakè binè akan dihapus oleh Allah. Kita beri kesempatan kepada pengantin berdua, dusana mon ollè èsapora, salèng tegghu'-tegghu' tanang, Cong. Teggu'. Alhamdulillah. Ghu'-tegghu' tanang sudah menggugurkan dosa. Pojhur ta' pojhur? Dina jhâ' bit-abit dhâggi' polè. Itu janji Rasul. Apapun yang kita lakukan, suami dan istri, istri dan suami, semuanya akan menjadi ladang ibadah. Tapè sènga' dhâbuna Rasul, "Hei tang ommat, tadâ' manossa ka'dinto aman dhâri masalah. Sadhâjâ ommat makhluk pajembhâri, paraddhinè, paghânthengngè pastè andi' masalah." Sè hadir, bâdâ sè andi' masalah? Bâdâ sè andi' otang? Bâdâ? Anèka nyekolong ghellâng ollèna ngredit lakar. Bâdâ sè atokar bân bhâkalla? Bâdâ sè atokar bân lakè? Bâdâ sè acagghi' bân na' poto? Bâdâ sè sokèr bân tatangghâ? Sè kemma'an? Bâdâ sè ta' paju nyènè ka sè hadir ghi' jomblo. Itu masalah, èngghi. Tetapi orang yang cerdas, apapun masalah kita akan menjadikan ladang ibadah. Sami, Mas Agus sareng Mbak Ella sabulân, 2 bulân, 3 bulân, sampè' sataon. Manis lako, romantis. Ca'na sè Mbak Ella, "Mas, antarkan aku ke kamar mandi." Baru 1 minggu pernikahan. Apa jawabannya suami? "Ma' kosè ka jeddhing, Lè', ka WC ètoghuwâna." Kento'-kento' nerro'om nangka. Èngghi ponapa bhunten? Baru menikah. 1 bulan kemudian, "Mas, engko' ka jeddhingnga tako' aterraghi." Apa jawabannya? "Jhâ' rèng sè la tèra' lampuna jeddhing ghi' la komènta ater bhâi." Èngghi napa enten? Semakin memudar rasa cinta itu, tapi jangan sampai menghilangkan embâna lakè ka binè. Apapun masalahnya, jhâ' sampè' lontor, Cong, cintana, Cong. Bâdâ carana kekasih ka'dinto mon terro awet sampai tua, bahkan sampai akhirat nanti. Dhâbuna Rasulullah nèka bâdâ carana. Kenapa banyak pernikahan gagal? Sabulân, 2 bulân, tellak. Èngghi napa enten? Bânnya' ta' bânnya'? Arapa orèng akabin bânnya' apèsa dhâ-ngodâ? Karena pernikahannya ka'dinto dilanda musibah, dilanda musibah ka'dinto, tapè sè kaduwâ nèka ta' ngartè. Mon orèng cerdas, insyaallah masalah ka'dinto dhâddhi ladang ibadah. Napa sè negghu' mik nèka ta' andi' masalah? Kita punya masalah, kaulâ andi' masalah. Kaulâ pernah tamburuwân. Tamburuwân ka lakè, kaulâ andi' kanca. Kapan akanca negghu' HP kancana, ketika ètegghu' HP-na, neng layar HP-na ka'dinto ghâmbhârrâ suami tercinta. Pas acarèta sè kancana kaulâ, "Kaulâ, Nyi, neng HP-na lakè, layarnya bâdâ ghâmbhârrâ kaulâ. Kaulâ mon nelpon ada gambarnya kaulâ, neng è HP-na ènyamaè sayang." Kaulâ cemburu. Ketika dhân kaulâ nyampè' ka roma, mator ka suami, "Sayang." Bâdâ sè ngoca' sayang. Sènga' ngoca' nyamana Dul. Eppa'na Muhammad. Panggilan itu harus romantis. Sampèyan ngoca' napa? Ngoca' sayang. Bâdâ sè ngoca' abi. Bâdâ sè ngoca' pipi. Bâdâ sè ngoca' papa. Tapi kita harus menyesuaikan. Panggilan sayang itu wajib hukumnya bagi suami istri. Kèng kodhu addhuwâghi. Mon lakèna tokang ngarè', hati-hati, jhâ' langsung ngoca' papi mami. Bilâ ètanya'aghi dâ' emma papina, rassana entar anangghâlâ. Lebur ta' lebur? Ta' patè lebur. Dâ' emma bâ'na abana, engko' aba mowang calathong. Panggil abah, abi, mama, mimi, sayang, silahkan. Tapi kita lihat dulu siapa pasangan kita. Iyâ, mon tokang ngarè', tokang ngala' derrep, tokang naè' ka bhungkana tarèbung ngolok kaka' bân alè'. Ghânèka sè seddheng èngghi. Mon tokang anangghâlâ ngolok emmas. Pendhânan, mon laju ngolok abi, dâ' emma abina ngala' derrep. Ra-kèra èghellâ'-ghellâ' ponapa bhunten? Harus disesuaikan. Jadi, kesesuaikan dengan apa sih kita. Lanjut cerita, dâpa' ka compo' dân kaulâ mator ka lakè, "Sayang, coba kaulâ mau lihat HP-mu." Kapan èabâs, Bu, HP-na lakèna kaulâ tadâ' ghâmbhârrâ kaulâ sakalè. Pas kaulâ ngoca' ka lakè, "Sayang, kenapa di HP-mu, di layar HP-mu tidak ada wajahku? Di panggilan keluar, nama kontakmu tidak dinamakan sayang." Apa jawaban suamiku? "Sayang, wajahmu, namamu tidak perlu terpampang di HP-ku. Karena wajahmu selalu ada di hati dan pikiranku." She's so sweet. Ta' parlo ten bâdâ neng HP, tapè bâdâ neng atè bân pèkkèran nèka pon possa'. Dhâggi' empèyan ka dâlem atanya ka lakèna, "Mas, tèngghu HP-na." Bisa, Bu. Tèngghu HP-na lakèna, ma' tadâ' ghâmbhâr engko', Mas. Ngoca' pas lakèna, "Bu, mèkkèrè foto bâ'na, engko' ngota'a." Itu masalah bagi seorang perempuan. Tetapi perempuan yang cerdas akan diolah masalah itu menjadi ladang ibadah. Padâ Mas Agus akan dirundung masalah 1 tahun, 2 tahun ke belakang, pastè banyak masalah. Kaulâ yakin nèka sè hadir pastè andi' masalah. Èngghi? Andi' masalah. Bâdâ sè sehat, Bu? Sè lalakè'an. Bâdâ sè songkan? Bârâmma kabhârrâ kabbhi? Sehat, Pak? Pangantan sehat? Jangan-jangan pèra' luarnya cantik, luarnya tampan, tapi galau perasaannya. Bâdâ sè galau? Bâdâ sè galau? Bâdâ sè galau? Sè kemma'an? Kata Rasul, "Hei orang yang menikah," lagi-lagi untuk Mas Agus dan Mbak Ella, juga para undangan sè bâdâ, ampon andi' kompoy. Pèrengngaghi, Bu, ma' ollè hubungan kita dengan suami akan langgeng sampè' kakè' nènè' sampè' maut memisahkan kita. Kata Nabi, ada beberapa cara supaya pernikahan ka'dinto bisa dhâddhi pernikahan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Sè sapèsan, dhâbuna Rasul, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Orèng lakè binè èpakon bergaul dengan baik. Panggilannya harus romantis. Sayang, mon ayah bân bunda, mon papa bân mama, mon aba bân ummi, mon pipi bân mimi. Harus romantis. Yang pertama, komunikasi harus baik. Mas Agus, yang dhâggi' malem Sètto. Samangkèn malem Sètto, ghi. Ngoca' ka sè binè', "Yang, engko' dhâggi' mènta'a." Dina mon ta' tao, jhâ' nyaot. Yang adaftar, "Engko' dhâggi' mènta'a terro matèyana orèng kafèr." Pas ngoca' sè binè', karna sè binè' ngajhi, "Mas, bârâmpa mèghi' orèng kafèrra sè èpatèyana? Apa 40? Apa 80? Apa 120? Apa 180? Pas koca' sè lakè', "Dina mo-temmo dhâggi'ân, Lè'." Kapan dâpa' ka lem-malem terjadi kerja bakti atau kerja sama? Kapan matè pon 40 orèng kafèr, pas sè binè' ngoca', "Mas, yuk kita matè'è orèng kafèr polè." Korang sè binè'. Sampè' 80 orèng kafèr sè matè, ngoca' polè sè binè', "Mas, korang bânnya' rèng kafèrra sè matè." Sè lakè' pas ngoca', "Lè', mon satèya bânnè pèra' rèng kafèrra sè matè, tekka bân engko' matè kèya." Ya, mon engko' sè 120. Kan ongghâ tello kalè. Bâdâ napa tadâ'? Bânnya' ta' bânnya'? Tetapi bagi pasangan suami istri ka'dinto ibadah. Mangkana kaulâ atanya, orèng sè hadir samangkèn napana polè osoma pandemi, kodhu jâgâ kasehatan, pangantan kè'-sakè'an ta' lebur. Buru ongghâ'â Mas Agus, bâto'an sè binè', burung pon ongghâ'â. Nyaman ta' nyaman? Mon pangantana bâto'an, burung sè matèna rèng kafèr. Dhâddhi Mas Agus, Mbak Ella, kodhu pasèhat, Cong. Jhâ' nang-nanang orèng abinè, pabânnya' ajhâmo. Marè ajhâmo. Èjhâmoè. Lestarè pon, nyi. Sè binè' èngghi jhughân, jhâ' nanang Mbak Ella. Rèng binè' ka'dinto ladang, tempat orèng lakè' bercocok tanam, ladang ka'dinto kodhu subur, rèng lakè' namenna bilâ bhâi kodhu siap. Kèng rèng lakè' yang cerdas, dia akan memahami seorang istri. Mon pon binèna long-nolongè, kon Kè Amsun saarè samalem, dhâggi' dâpa' ka dâlem jhâ' ghi' mènta, Pa', nèser. Abâs salèrana binèna, engko' binè long-nolongè rèya kon Mak Amsun. Rassana lempo, mènta lagghuna bhâi. Lelaki yang cerdas, dia akan paham kepada istrinya. Atanya, mon èabâs sè binè' nèka gheddur, "Lè', bâ'na lempo, mon parlo pel-keppel sambi." Itu ibadah. Mon lalakè' cerdas seperti itu. Sè labinè èngghi kèya, "Mas, kaulâ samangkèn, Mas, nyo'ona èdhi terro tèdungnga awal katondhu parana." Harus dengan baik. Enjâ' bânnè laju mènta kolè', ta' tao korang klesso. Mancella' sambi cong-mococong bân bibirra, bânnya' napa tadâ'? Sè kemma. Itu masalah. Apapun masalahnya, kita harus olah menjadi ibadah. Sè lakè', engko' tidak boleh egois. Tang binè ngocèk palapa molaè bâri' sampè' satèya lempo, dina engko' mènta'a sadu malem. Itu laki-laki yang bagus. Mas Agus harus seperti itu. Tèngghu ghâllu sè binè'. Lagghu' malem dâteng burung kantos samènggu aghi'. Nèka. Itu masalah. Yang pertama, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf," dhâbuna Kanjeng Nabi. Yang kedua, orèng lakè' bân binè' komunikasinya harus bagus. Bârâmma ropana, mon bâdâ masalah, jhâ' langsung bâddhâi kabbhi, tapè kodhu klarifikasi. Lè', ca'na tatangghâ bâ'na ghellâ' mèn pon-telponan bân lalakè', apa bhendher apa enjâ', Lè'? Patoju' binèna. Enjâ' bânnè laju, molaè satèya engko' bân bâ'na tellak. Bâdâ napa tadâ'? Ngèdhing kabhâr dâri lowar, bâ'na lakèna mellè kopi sambi apacaran. Kalau wanita yang cerdas, lakèna dâteng ka compo'na, "Mas, mau mandi air hangat apa air dingin?" Paranta ghâllu lakèna, ngala'aghi sarong, ambâ' di lowarra jeddhing, siapkan handuk. Itu wanita yang sholihah. Bilâ marè rakana ro'om ampon andi' wudu, tennang atèna pas mator, "Mas, dân kaulâ bâdâ sè èkarembhâghâ." "Apa, Lè'?" "Kaulâ ghellâ' ngèdhing dâri tatangghâ, empèyan ca'na mellè kopi sambi apacaran. Nèka napa lerres ponapa bhunten, Mas?" Itu wanita yang sholihah. Enjâ' laju bânnè laju nyèngcèng errok. Mon ta' èngghi mellèyaghi cabbhi sakilo, ètaposana cabbhi bân kaulâ. Tanyakan dulu kepada suami kita, betul apa tidak? Ghânèka sè èkoca' klarifikasi, ètang rosè, bâdâ kabhâr dâri luar jhâ' langsung potos, tapè amosyawara ghâllu lakè binè. Itu yang diajarkan Rasulullah. Rembhâk ghâllu, mon parlo arembhâk è attassanna lèncak. Sambi kosot, sambi palong, sambi berri'i, insyaallah ngako pasan sè lakè'. "Lè', jârowa ta' teppa', Lè', sèngko' ècapo' fitnah. Bâ'na mon ta' parcajâ, mayu' mangkat ka bârung." Itu laki-laki yang baik. Ngartè, Mas Agus? Mon bâdâ masalah, jangan langsung putuskan telak, jangan. Kita harus musyawarah dulu bersama pasangan. Jangan melibatkan orang tua, ta' ollè. Ngartè? Bâdâ rèng atokar mamadul ka embu'na, bânnya' ta' bânnya'? Sè lakè' mamadul ka eppa'na, bâdâ napa tadâ'? Sè kemma'an. Ta' ollè, ngartè? Ta' ollè. Itu masalah. Selesaikan ghâllu kaduwâ'ân. Ghibâ ka taman bunga lan-jhâlânan, ghibâ dhis-peddhis toju' è bakso sambi musyawarah, insyaallah nikmat. Nèka. Itu yang pertama. Yang kedua, napa dhâbuna Rasul? Yang kedua adalah, hei, lakè binè mon terro dhâddhi sakinah, mawaddah, warahmah, dhâbuna Rasulullah, sè lakè' mon nyarè bâlânjhâ kodhu aberri' bâlânjhâ sè halal, sè bhâghus, hillun nafaqah. Kawâjibhânna rèng lakè' nèka nyarè rejhekkè, ngartè, Bu? Mon bâdâ orèng binè andi' lakè ta' alako, tèdung malolo ngakan ka binèna, bâdâ. Sè lakè tèdung malolo, mènta roko' mènta ka binè, èsoro alako lesso. Lalakonna ghir-ghighir ka rèng binè, berarti rèng binè ka'dinto akan menjadi orang yang mulia è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Hakèkaddhâ tugassa nyarè nafaqah nèka lalakè'. Dhâbuna Rasul, "Hillun nafaqah," rejhekkèna kodhu pabhâghus. Karna bhâghussa bâlânjhâ ka'dinto akan mempengaruhi kepada sang istri. Sè palèng terakhir kaulâ andi' carèta. Dhimèn nèka bâdâ sèttong carèta. Bahwasanya orèng ka'dinto betul-betul sangat dipengaruhi oleh rizki. Lambâ' nèka bâdâ carèta asmana Idris. Bâdâ sè anyama Idris? Bâdâ. Hi. Bâdâ sèttong orèng nyamana Idris. Idris ka'dinto orèngnga solih, alèm, pènter, waro'. Kèdingngaghi, lu, Cong. Ampon, kapan ètanya'aghi sèttong sa'at Idris ka'dinto mèyos ka sèttong kennengngan, dâpa' ka sèttong parjhâlânan, lèbât è pèngghir songay Idris. Dâpa' ka sèttong parjhâlânan, nemmo jerruk neng è tengnga songay. Ra-kèra mon Idris-Idris tang-bâtang lao', nemmo pèssè, nemmo emmas, nemmo wâ'-buwâ'ân, tadâ' orèng ètolong napa ta' ètolong? Ètolong ta' ètolong? Pajhujhur, ta' kèra èghighiri. Ètolong, ghi. Up, marè pon. Apa yang terjadi? Èkala' pon Idris jerruk sè bâdâ è songay. Tapè bânnè èdhâ'âr, tapè ètegghu' bân Idris jerrugghâ, Idris pas ngoca' è dâlem atèna, "Arèya jerruk aghili è songay, pastè è dissa' è yolo pastè bâdâ bhungkana." Ajhâlân Idris terros sambi ngèbâ jerruk. Jerrugghâ èbâddhâi astana, èghibâ sambi manelurusi songay sampè' atemmo bân bhungkana jerruk. Ampon singkat carèta, dâpa' ka olo bâdâ ongghu bhungkana jerruk. Kapan dâpa' ka bhungkana jerruk, pas ècocogghâghi sareng Idris, jerruk sè nemmo ècocogghâghi bân jerruk sè bâdâ è bhungkana. Bâ, mon Idris-Idris 2021, ta' osa ècocogghâghi, èghibâ molè ka bengkona. Kalèngkèng dhi'na ghuruna èpatoron èsèndhemmè tengnga malem, èngghi ponapa bhunten? Ngènjhâm andhâ ka tatangghâ ta' èpabâli. Ngarè' sè la bâdâ bâcaan rebbhâ obuwân, bâ èarè' tengnga malem. Nèka mon Idris-Idris 2021. Kèng bânnè rèng tang-bâtang orèng lao'na tasè' jhâu. Allahumma sholli ala Muhammad. Singkat cerita, karena Idris ka'dinto ngastètè ka dhâ'ârân, pas atemmo orèng atanya, "Assalamualaikum. Kèyaè, dân kaulâ terro atanya'a, pasèra ghi' sè andi' bhungkana jerruk?" Pas orèng ghellâ' ka'dinto mator, "Sè andi' jerruk nèka nyamana Abdullah ibn Hasan." Sè andi' bhungkana jerruk asma'na Kè Abdullah ibn Hasan. È ka'emma compo'na, Kè, nèka sampèyan lurus ngiri. Loros ongghu sambi tegghu' jerrugghâ. Kapan lurus ngiri pas atemmo orèng saparo bâjâ, ta' patè seppo kèng ta' patè ngodâ. Atanya polè Kè Idris, "Assalamualaikum, Kèyaè. Abdhina terro nya'-tanya'a, ka'dimma èngghi compo'na Kè Abdullah?" Dhâbuna Kè Idris, dhâbuna Kè Abdullah, "Kaulâ, Cong, Abdullah. Anapa'a ampèyan ma' atanya kaulâ, ma' posang ka kaulâ?" Ca'èpon sè Kè Abdullah. Pas Idris mator, "Ka'dinto, Kèyaè, abdhina nemmo jerruk neng è yonjhur, mangalir è songay, abdhina nolong, tapè èpabâliyâ ka ajunan." Napa dhâbuna Kè Abdullah? "Bâ'na ma' ngalathèk, Cong. Jerruk bânnè andi'na ma' ètolong. Jârèya kan jerrugghâ engko' ma' èkala'." Pas ngoca' sè Kè Idris, "Bhunten, Kèyaè, abdhina nolong bânnè èteddhâ'â, tapè èpabâliyâ ka ajunan. Tekka sabighi ta' lowang, bhunten, Kèyaè." "Tekka ta' lowang, Cong, ghân bâ'na nolong tang jerruk, bâ'na la cangkolang ka sèngko'." Dhâbuna Kè Abdullah. Akhèrra Kè Idris ka'dinto siyal, Bu. Bârâmma engko' mon ta' èsapora bân Kè Idris. Ah, bârâmma engko' mon ta' èsapora bân Kè Abdullah. Karna Kè Abdullah ka'dinto sè andi' jerruk. Pas mator Kè Idris, "Kèyaè, abdhina mau melakukan ponapa bhâi. Sè penting abdhina nyo'ona sapora, sè penting abdhina ollè saporana ajunan." Sè la mabâli jerruk pas ghi' ècapo' okom ta' èsapora. Ra-kèra mon kaulâ panjhennengngan, Bu, nemmo bhungkana nyèyor otabâ nemmo nyèyor ghâgghâr, ètolongngaghi èpabâli kon sè andi', pas sè andi' ngoca' ta' nyapora. Ra-kèra aparkara ta' aparkara? Hu, aparkara, entar ka Pa' Kalèbun Haris. Kaulâ, Pa', sè la mabâli nyèyor ghi'ân, ghi' ta' èsapora. Tapè karna Idris ka'dinto alèm. Sè la abâ'na nolong mabâli jerruk pas ghi' èokom bân Kè Abdullah. Beliau ongghu, "Siap, Kèyaè, abdhina siap èokom, sè penting abdhina ollè sapora." Napa dhâbuna Kè Abdullah? Dhâbuna orèng sè andi' jerruk, "Bâ'na, Cong, èokom mon sèngko', mon bâ'na bisa narèma okomanna sèngko', èsapora mon sèngko'." Ponapa ka'dinto okomanna, Kèyaè? Bâ'na ngoli alako ka sèngko' salama 3 taon abiddhâ tanpa èongkos. Ra-kèra endâ' ponapa bhunten mon Idris-Idris 2021? Alako nèka ngoli ta' èongkos 3 taon bhenteng. Tapè karna Idris ka'dinto solih, terro ollè saporana orèng sè andi' jerruk. Aongghu, "Siap, Kèyaè, abdhina siap alako tanpa èongkos." Singkat cerita, ampon 3 taon berlalu. Kè Idris mator pasan ka Kè Abdullah, "Kèyaè, abdhina ampon 3 taon ngala' dherrep ka ajunan, abdhina nyo'ona èdhi palèmana ka compo', karna abdhina tako' èkaposang sareng kaluwarga." Napa dhâbuna Kè Abdullah? Bi kudratillah, pas Kè Abdullah ka'dinto adhâbu, "Cong, bâ'na ghi' ta' èsapora mon sèngko', okomanna bâ'na ètambâi." Palang ta' palang? Sè la èokom 3 taon pas ghi' ètambâi, Bu, gara-gara jerruk pèra'. Padahal jerruk ghânèka ta' lowang. Karna Idris ka'dinto alèm, ngastètè, "Siap, Kèyaè, abdhina siap ètambâi okoman, sè penting ollè saporana ajunan." Ra-kèra mon Idris mangkèn bâ' bisa'a nèro? Bâ' bisa'a nèro, Bu? Ta' bisa, ghi? Ampon. Ponapa ka'dinto, Kèyaè, okoman sè terakhir? Pas adhâbu sè Kè Abdullah, "Cong Idris, bâ'na bhâkal èsapora mon sèngko', mon bâ'na alako okoman sè terakhir, okomanna bâ'na, Cong Idris, iyâ rèya kodhu ngabintang ana'. Ternyata èkamantowa. Langsung ongghu Idris, "Siap, Kèyaè." Pas ngoca' Kè Abdullah, "Jhâ' langsung siap, Idris. Tang ana' rèya Fatimah sè èpakabina bân bâ'na buta, Cong." Mon rèng tang bhâtang, lancèng tang bhâtang, mon bâdâ bâbinè' buta, pas terro, ra-kèra endâ' napa enten? Ta' endâ'. Endâ', Nyè, sè pentèng èbâbâ odi'. Buta, Cong. Mon paraban samangkèn, mon ta' glowing nèka ta' èkendhâ'i. Nyarè sè glowing. Mangkana bâdâ istilah nasè' ghuring ghângan nangka. Sè binè' glowing, sè lakè' talka. Puh, mon sè binè' glowing. Pas ngoca' kancana, "Bâ'na, bâ'na Gus," ka Mas Agus, "Ella ko sè raddhin, bilâ kakompolan palèng mulus." Mon Agus nèka cerdas, mon Agus nèka shalih, bâdâ rèng lakè' ngalem binèna, apa jawabannya Agus? "Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Enjâ' bânnè mekkar kopèngnga. Enjâ' bânnè sabhâligghâ, mon rèng lakè' ta' cerdas, nyo'ona sapora. Bâ'na binèna glowing kosè, bilâ la labât palèng raddhin. Karna sè lakè' ta' cerdas, ngoca' bârâmma sè lakè', "Jârowa lowarra pèra' glowing, coba bukka' dhung-kodhungnga, lè'èrra bârnana dongker." Bânnya' ta' bânnya'? Sajân ka bâbâ, sajân bu-abu, bettès-bettès sabânnya' pècèssa. Itu tidak boleh. Rèng lakè' acarèta aèbâ rèng binè' nèka ta' cokop berdua yang tahu. Ya mon temmo poro, tambâi kaduwâi, ta' osa kabâlâ ka rèng laèn. Sabhâligghâ, rèng lakè' bhâghus, sè binè' èalem bân kanca kompolanna. "Lè', Lè', dhika lakèna, Lè', palèng bersè padâ bân Aldebaran Al-Fahri. Èlong palèng loncong, ghântheng tèngghi, jumampai manis pamèsemma." Mon sè binè' cerdas, Mbak Ella cerdas, apa jawabannya Mbak Ella? "Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Mon bâdâ orèng ngalem pasangan kita, palebur maos sholawat. Insyaallah raddhinna ghântengnga barokah. Amin, Allahumma. Tapè rèng binè' sè ta' cerdas, sè ta' ngajhi, sè ta' noro' kompolan pas ngoca', "Bâ'na, Yu, pèra' tao lowarra. Engko' sabbhân malem, Yu, ta' ngèdhâ tèdung." "Bu arapa, Lè'?" "Jârowa pèra' lowarra ghântheng. Dâri bâbâna lè'èr sampè' attas samonteng pora' malolo. Akorkor sabbhân malem." Maka rèng binè' acarèta akadhi ka'dinto ta' ollè. Mon rèng lakè' nemmo aèbâ binèna, hanya mereka berdua yang tahu dengan Allah. Ta' ollè bâdâ sè tao. Rèng binè' èngghi jhughân, aèbâ lakè ta' ollè kacarèta ka kancana. Jhâ' samangkèn ghâbây status. "Bu, engko' lesso malem magalau." Ta' ollè. Èngghi, Cong, itu masalah. Mon bâdâ porona, bâdâ pora'na, tambâi kaduwâi, entar ka puskesmas kaduwâ'ân, tel-kentel. Itu sè èkoca' orèng lakè binè yang sakinah, mawaddah, warahmah. Moghâ-moghâ panganten berdua dhâddhiyâ pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah hingga yaumil qiyamah. Amin, Allahumma. Nèka. Terrosanna sè cètak ghellâ' karsa konè' aghi', napa dhâbuna Kè Abdullah? "Bâ'na binèna cong buta." "Èngghi, Kèyaè, abdhina siap, sè pentèng ollè saporana ajunan." "Bânnè ghun buta, Cong. Bâ'na tang ana' rèya, Cong, sè èpakabina bân bâ'na kopok. Tang ana' rèya buwi polè, Cong. Bân tang ana', Cong, rèya empon." Sè la buta, buwi, kopok bân empon, ra-kèra mon bâdâ paraban mara nèka, paju ta' paju? Paju ta' paju? Ta' paju, mon ta' glowing ta' abinèya. Tapè karna Idris ka'dinto lelaki yang shalih, Lalakè' ka'dinto sè karaddhu ka Ghustè Allah aongghu dhemmi ollè sapora. Siap, Kèyaè. Kapan angkah duka, la marè ampon halal, pas Kè Abdullah ka'dinto adhâbu, "Cong Idris, kamarra binèna bâ'na lurus nganan dâpa'." Èngghi, Kèyaè. Sè anyama Idris, Bu, ngètèk, dek duk, dek duk, dek duk. Karena malam pertama, membayangkan andi' binè buta, kopok, buwi, bân dippang èpabârâmma arèya. Terros pon mangkat. Kapan nganan bâdâ pintu kamar. Tok, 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 sambi èbukka' labângnga kamarra, "Assalamualaikum," ca'na Sè Idris. Subhanallah, dâlem kamar, Bu, bâdâ orèng raddhin è attas lèncak memakai gaun putih, padâ bân Mbak Ella. Gaun biru. Cantik. Sambi ngolok salam, "Waalaikumsalam warahmatullah." Sè Idris buru ngeccol ka mattowa abâli. "Arapa ma' buru, Cong Idris?" "Abdhina sala kamar, mattowa." "Apana sala kamar, Cong? Kamarra pangantana bâ'na lurus, nganan dâpa'." "Bhunten, ca'èpon ajunan tang binè ka'dinto buwi, kopok, napa empon pas buta, tapè abdhina buru kapan mokka' kamar, rèng binè' raddhin, matana morka', pas nyaot salamma abdhina." Apa yang terjadi? Pas Kè Abdullah adhâbu, "Cong Idris, bâ'na ma' budhu katowa'an, Cong. Jârowa teppa' Fatimah tang ana'." "Bu, ca'èpon ajunan kan buta, buwi ma' bisa nyaot." "Tang ana' buta, Cong, bânnè buta ta' mella', bânnè buta ta' nèngalè, tapè selama odi'na, Cong, beliau tak pernah melihat perkara maksiat." Oh, ghânèka, nanyè. Ana'na engko' buwi, Cong, bânnè ta' bisa acaca. Selama odi'na sampè' detik satèya, Cong, tang ana' ta' pernah berkata maksiat kajhâbhâna lebur maos Al-Qur'an. Pèrak Idris neng atèna, "Tang ana' kopok, Cong, bânnè ta' ngèdhing, Cong, bânnè kopèngnga ta' ngèdhing, tapè tang ana', Cong, selama rajâ sampè' detik satèya ta' pernah mendengarkan parkara maksiat, kajhâbhâna lebur ngèdhingngaghi orèng ngajhi, orèng adzan bân orèng asholawat." Tang ana' dippang, Cong, empon, Cong, bânnè ta' andi' soko. Tapè tang ana' empon, Cong, karna tang ana' ta' pernah entaran ka maksiat, kajhâbhâna entar ka masjid bân ka kompolan. Pas Idris ngoca', "Oh," akrettek atèna, pucuk dicinta ulam pun tiba. Pèrak Idris, Pa', abâli polè ka sè ghellâ'. Ternyata orèng mon ngastètè ka dhâ'ârân, ta' pang-ghâmpang ngala' bânnè haknya, maka insyaallah judhuna teppa' ka judhu sè solihah. Amin, Allahumma. Terro ta' terro andi'â judhu sè bhâghus? Mon nemmo parkara è lorong, Cong, jhâ' kala', jhâ' tolong, èngghi. Siap? Insyaallah dhâggi' judhuna disediakan oleh Allah, judhu yang solih, solihah. Padâ bân Mas Agus. Mas Agus, binèna terro dhâddhi orèng binè' sè solih. Ngastètè, Cong, mon nyarè rezeki, hi, mon ta' halal, jangan. Mon bânnè andi'na, ta' ollè kala'. Saèngghâ dhâggi' keturunannya menjadi keturunan sè solih solihah. Amin, Allahumma. Moga-moga Mas Agus dengan Mbak Ella menjadi pasangan yang diridhoi oleh Allah, menjadi pasangan sè bânnya' keturunanna sè solih solihah. Palèng sakonè' nem-ennem, Cong. Èngghi, siap pon. Ajhâmo, Cong, nyarè pènang ngodâ. Moga-moga, moga-moga sè è bâbâ nèka sè masih jombloan, jomblowati, lastarèna samangkèn segera menemukan judhu sè solih solihah. Sè pon andi' binè, kèng ta' patè bhâghus padâ bân carètana kaulâ, moga-moga rajina dhâddhi raji sè solihah. Sè binè' andi' lakè ampon terlanjur nyi, samangkèn ampon alakè, andi' ana', andi' kompoy, moga-moga rakana menjadi raka sè solih. Amin, Allahumma. Moghâ-moghâ manfaat barokah. Kasala'an bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora. Nyo'ona sapora sowara ka'dinto pekkak, karna sakejjhâ'-sakejjhâ' mangkat, sakejjhâ'-sakejjhâ' mangkat. Kèng ta' langkong dhâggi' berri' berkat. Enten tha-kantha, jhâ' pamaso' ka atè, Bu. Pamaso' ka kardus bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sè hadir èparèngana salamet dhunnya akhèrat. Ngastètè ghi, samangkèn osoma panyakèt, jaga kesehatan, jaga imun, melakukan hal-hal yang senang-senang. Ta' osa keluar rumah, cukup bercanda dengan suami, dengan istri è roma, main ru-buruwân, main bâng-tabângan, silahkan. Sè penting jhâ' bur-lebur keluar roma, karna samangkèn corona ka'dinto ngalèlèng nyarè orèng. Ghi, ma' ollè positif hamil. Mon positif corona kan repot. Nèka. Disakalèyan aghi', kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon, moghâ-moghâ manfaat barokah, manabi bâdâ kasala'an, kacangkolangan, ka'dinto semata-mata kesalahan Suciana Mukhtar pribadi, manabi bâdâ tor-pamator sè saè, ngèrèng èyatorèpon dhut, ka'dinto semata-mata pertolongan dari Allah. Karna dhân kaulâ èmènta adu'a, dhân kaulâ akan membaca doa, tapi dhân kaulâ ta' adu'aa kadhibi', karna kaulâ manusia yang berlumur dosa, tako' ta' ètarèma, bâli' ngèrèng areng-sareng maos istighfar areng-sareng tello kalè. Karna dhâbuna Rasulullah, "Likulli da'in dawa'un, wa dawa'udz dzunub al-istighfar." Sabbhân-sabbhân panyakèt bâdâ tambhâna, tambhâna dhusa, tambhâna khilaf, tambhâna sala, èngghi ka'dinto istighfar. Sadhâjâ sè rabu, hadirkan neng atè, hi, pong-pong abâ' odi' ta' matè, samangkèn bânnya' rèng matè, bânnya' rèng matè ta' sakè', bânnya' rèng matè dhâ-ngodâ, mè' pola giliran abâ' dhâggi' otabâ lagghuna, ngèrèng pabânnya' istighfar, hadirkan rèng towa neng atè, siap? Hadirkan rèng towa, bapa', ibu neng atè. Hadirkan ghuru-ghuru abâ' neng atè. Hadirkan tatangghâ neng atè. Hadirkan kanca kabbhi neng atè. Hadirkan pasangan kita. Sè lakè'an hadirkan istri-istri kita di dada. Sè binè'an hadirkan suami-suami kita neng è dada. Lèsan istighfar, atè asambhung ka Ghustè Allah. Bisa? Pakhoso' ghi, ma' ollè sami-sami ètarèma. Astaghfirullah, areng-sareng. Rabbal baraya, astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Manossana pastè matè, mèskèn bân soghi ta' èpèlè. Pas èbhuntu labun sè potè, pas èosong èkambhuli. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbi, moghâ-moghâ sè hadir sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng sè husnul khotimah, èdhâddhiyâghi orèng sè sholih sholihah, sadhâjâ dhusana èsapora sareng ajunan, ya Allah. Moghâ-moghâ èparèng omor sè barokah. Bilâ nyabâ dâpa' ka ghârrungan, pas ngalerker la' pancella'an, mèkkèrè amal sè ta' karowan, sambi ècobâ bi' sètan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Ya Allah, ya Rabbi, moghâ-moghâ abdhi dhâlem sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng sè sholih, èdhâddhiyâghi orèng sè sholihah. Moghâ-moghâ abdhi dhâlem sadhâjâ dhusa-dhusana èsapora, ya Allah. Amal ibadana katarèma ka ajunan, ya Allah. Neng è kobhur, neng-neng kadhibi', ta' akanca sè ghi' odi'. Pas dâteng malaèkat Mungkar bân Nakir, pas marèksa sambi ghir-ghighir. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Neng è kobhur cè' pettengnga, amarghâ tadâ' tamarra. Mon terro bâdâ'â tamarra, pas pabânnya' maos Al-Qur'anna. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Moghâ-moghâ samè-samè èsapora sareng Allah. Pong-pong ghi' bâdâ omor, pabânnya' istighfar, ta' nampèk pasèra bilâ ampon èpondhut sareng Allah. Pak Bupati pastè matè, sè ghântheng sè jhubâ' sè raddhin sè lempo matè, sè palèng koros, Pak Kalèbun, Pak Dokter, Pak Supir, tokang dhâghâng, Bapak Tani, Nyaina. Sapa ngoca' matè? Mongko cengnga sèdhâ. Moghâ-moghâ samè-samè èsapora sareng Allah, pong-pong bâdâ omor, moghâ-moghâ èparèng omor sè barokah manfaat. Keluarga Bapak Amsun, moghâ-moghâ rebbhâna panjhennengngan sakeluarga, moghâ-moghâ dhâddhi amal ibadah sè èkatarèma mongghu Allah, èghântèyana rezeki sè lebbi bânnya', sè lebbi barokah. Untuk pengantin berdua, moghâ-moghâ sakinah, mawaddah, warahmah, jadi pasangan sè kèngènga ridhona Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.